Ya chagwa chakonde al nergo ndi al to content topic en goro brighton a topic kel ka jideraw de to la tiej ngi ni gad ga pal ken ngi ni gad ga chiang ngola very important long ko de gad ngi ko ba pale ba palte chunga ba palte jal ba palte nyurka ba pal ka mede kano mingi je ga chiang tan be yerod ka be chinga je kan ne den ko ken ngola very important long teno ngude te gad ka gero teno kare woto ka gad da margo ko de long ko pale ka tele chiang mugo ka choro long limano kut go ba muy ke dor ke gada margo kut ke chiangoy ko mu changi ko be chinga mal gane de kon changi ko borod le de ka changi ko mi chire ke jek break be solviti ka boro ganga de ke chiang pola point ken ten ko kien ngola very important long topic me no ngoje ko chagui ko gwanu ber adino ngi ka gad ka pal tene di chenen akana no social media ba gan ngi ba pal nyurka ba pal chunka ba pal jele yin kod relationship di yin kod be tight ka pal ke be tight ki chia kod goro no pal ke kod goro ni chia along nama goro bu kon address we to one ngi ka guard ka responsibility ko bigger problem solvers ngi ka no ko ka dien example akona mala use ka China long kana Singapore ko witan ko ken ten ci religion ci kana practice long ci Christianity kan Islam ngi ka na guard ko bigger problem solvers gad ba ngi ko ka de to ko no ko bo wang de lagde ba to de be uniform na ka ladde be uniform na ka gerade be char ngugo de mu dol gorga be chenga de ka man ka baram dit kan ram tod ba ka lot ka chiangan chalo teje mi ram dit moy ko ka dor be lar thank you bloy de ted mi chang ngugo char ya gwenyi turbil be jogu chilo de ted bangi boko mi chi medu mi rega jegdi logde kadi ram chuch di logde most part of you the gentile la kon ngi je me dan da wo ci ko na kon kana man kon badan tabi ci dino ngi ke na gad ke ci bible kana pal ngola benefit dino long jiran di marin gur ko langen limini je ni sha ke di marin gur ko le di chengo ala pal liam limu gur ko boda jin limu gur ko moye ko mal moy limu gur ko moye ko kwan ko moye ko piu moye ko pal point ite diala to bi lim tele gwaran mila no ko ba lim bang mide yen mar gur mar yen ko tige chengoy tige ci amu go amama di cheng tige ci amu go ji responsible long road la loida ted menene jine ne jiram long ro chenge je bi liwrun ba ngaji bro lo long yu mon jen la gwarana gor tele gur mla no bu gonda lim bu gada lim tele dama goro bana address o kon ngi kono gad ko pal disadvantage ni ka ganti ko dor cha bu criticize bang ba criticize ke reason la pal ngi jena ke nyuan midit nen ran chang da wo da do da reg lok practically ko no ba pal yimenen yene to karab mi ci jeek ci golor ten pal kan ko karab gwa kadi du ne jien karab ci le kol da ran
de ga yon ramen technician ne ka ke gwan tar karawan de ka ne die ramado de ne mebo dul wang dul instead of de yon fire brigade ka ke mitele fire brigade point de ko wara yango gwan tonkel mo mi ya gwan point dul run de ta da te mi da logna ye de no mol bindu na pal ngi ji ko bijine dependent the symbol de yene nen ko jigambel ko kuma gambel kwar gambel yim nen no palga palna needed to get ditch ka mach wadla na na katen ngaje ka ngaje ne la na nak buna gulo rodien buna pal namo ngi je na ko ngu enyuan ci jago bi strategic plan bi kamrar ko do mbrik tugu je pal jaga jika nyuan jaga jika dependent te jaga independent koy goro ne ba direction ba ngun rado dien komi yene pal kiran pal ko ne be itemi libe ba logge why you need to pray chain security meant which gor action plan dun kwa ba ngaji gwa na ganaten e wonit mi chana na kreo duba bol period chabu goro ba dio diendat o gwa mo chana bi nyon nakten ba la di karam negran ba kebdi japal gor no strategic plan gor no ba security post mu gabari alaka ba plan inshallah gwanter mo de kebe ke bari alaka tel mu gor palten ko de ko den wala de mu gwa cheloko ko den chaggi chankeni tej palo ko nema ko the controller ko the ma ko the controller ko the goro tej ni tidial o control la jega tej jon ko don ko la jega tej ko cha goro bran ngi ngwana de be use ko den token natural de ko no chole creature ki ani choro goro mo de chol ga ko do tele kon chode ku kon te ramde lon ko de explain ku da ni jin yi roge ji min ji yege ji gwa da piuta madi da konen cham da everything and enemy ku jagu ku exist de chole ko chi problem something natural kele therefore tele ngade tele control che gorbi ti ko nyune direction melele menene no gorno jindu mu gwalat mi cha jingi cha yoron te de gwa bu problem be solved that's it tele mi cha banjor mu goro bi uti ke tele therefore kon gad ngey ne ke podi ko bika problem solvers o chander lay ko mu kay ka ko mu lat ni jega tit jentel kon mal ci China jentel kon mal ci Singapore jentel kon mal ci wite ko ken